Nau mai ki Clip and Climb ki tēnei whakataetae papai rawa atu arā ko Ki te Tihi. Koinei te whiringa toa e hoa ma, ko tēnei. Ka tūtaki mai anō koutou ki a Heihei rāua ko Hipi. Āe, he whakataetae tēnei, ko Te Tihi te ingoa. Kua rite kōrua? Ka pai, kia tīmata ake tātou. Ko Faye Tukariri toku ingoa. Ko Ngāpuhi toku iwi. Ko tōku karirehe ko Te Heihei. Bak bak! Ko Ngahia tōku ingoa. Ko Ngāti Maniapoto tōku iwi. Ko tōku kararehe ko te hipi, me. Oh, kua mate pea tērā hipi. Hoi anō e hoa mā, ko tā rāua mahi he kimikimi i te wero whakamutunga. Tēnā rapua. Ki ōku whakaaro ko te pātū whakamutunga ko te pātū porowhita o pea te pātū hōia. Nā te mea ki ōku kitenga he āhua uaua ērā pātū. Ka pai, he aha ō whakaaro Ngāhuia? Ki ōku whakaaro ko te, ko ngā poupou kākariki me te pātū karahi. I te mea he teitei ngā poupou kākariki, ā, kare tōtika ngā toka i runga i te pātū karahi. Kua whakaritea e mātou te wero mō te rā nei, tēnā, kia tirohia e tātou. Nā reira, ko tā rāua mahi he piki, he kake ake i tēnei o ngā poupou, nā, ka tae rāua ki te mutunga, me peke atu rāua ki te tārere. Āe, he mahi nui, hoi anō, koinei te wero kei mua i te aroaro. Nā reira, kua rite koe? Mē. Tahi, 2, 3, tīmata! Me piki te wairua ngā huia i te mea koinei te wero whakamutunga. Mēnā ka eke koe ki te taumata, ko koe te toa o Ki te Tihi, nā reira me piki, me kake. E whakapono ana ahau koinei te wāhanga uaua e marama, hoi anō tēnā koe ngā huia. Tēnā e peke! E peke! E peke! Ka pai! Ooh! E hine, kei raro koe e putu ana. Ka aroha hoki. Na reira, Heihei, kua rite koe? Pak pak! Anei, 3, 2, 1, tīmata! Ka pai e mara ko koe te kaiwhakataetae whakamutunga, na reira me piki koe ki runga. Auē, ka pēhea koe e hine, te āhua nei kei te pai te āhua? Oh, kei te rongo au te wairua e marama, he mahi nui tēnei kei mua i te aroaro e peke, ā! Tēnā koe e mara koe me tō heihei. Te manoa nui hoki o tēnei kōtiro e marama kātahi ko te kōtiro tāroa ko tēnei. Tēnā koe. Oh, kei te huri koe ki hea, oh, ara mai, me haramai koe ki konei. Na reira e hoa ma, kei te titiro mai koutou ki te toa o tēnei o ngā whakataetae. Kei te pēhea o kare ā-roto i tēnei wā e hine? Harikoa ahau. Anei ko ngā taonga ka whakawhiwhia atu ki a koe ki te toa o tēnei o ngā whakataetae. He mihi tēnei ki te whānau o Canterbury e hoa ma, ko rātou tērā i tākoha mai, i tautoko hoki mai i tā mātou kaupapa papai rawa atu. Engari ki a koe e hine, kaua koe e māharahara i te mea, Ka whakawhiwhia tonutia koe ki tētahi taonga anei ko tō pāhi, anei ko tō pēke. Nā reira, e mihi hoki ana. Ki a koe, otira, ki a tātou katoa. Nā reira, ko tātou tērā, ko ea tēnei wāhanga o Ki te Tihi, kia hoki tātou ki ngā kupu rangatira rawa atu nei, 1, 2, 3, 4, Pūkana! Yeah!